But nuh Pinky likkle bredda dis. A weh yuh a go? Eh? Come here, man. Come here, man. A weh yuh a go? Mi a go dung a mi yard. Oh, yuh a go dung yuh yard. School yuh a come from? Yeah. Mi learn today. Weh yuh learn? Mi nuh memba. Yuh nuh memba? But mi learn though. Weh yuh learn? Mi nuh memba. Yuh nuh learn nothing, man. Eh? Yuh just tek yuh whole a 100 dollar dem go spend and buy bigger. Oh, yuh know. Yuh can close up mi bag fi mi? Mi lock it fi yuh. Yeah. Every time lock yuh, man, I mek it scrape up 'cause a spray basket bag. Pinky man buy fi mi. Pinky deh. Eh? Di Pinky dung a yard? Supposed to, mi nuh know. Oh, yuh nuh fi know. Mi nuh know. Mi a come from school. Mi got 100 dollar now? Alright. Weh Pinky deh? Pinky nuh go school wid mi. Go dung yuh yard and come back and mi gi yuh 100 and tell mi weh Pinky deh. Fi sure? Yeah. Alright. Now, mi nah, don't move, yuh know. Mi nah move. No, yuh nuh fi move it, 'cause mi nuh have no phone. Mi nah move. Mi nuh have no phone fi call yuh. Mi nah move. Alright. Right here so. Yeah. Yuh come back quick. Go and go look weh Pinky deh. Mi nah go change quick, 'cause dat a go tek long. Mi a go run go and come back. Run go and come back. So mek mi see 100 dollar now. See it, ah. Oh, yuh have it fi sure? Yeah. Yuh waan hold mi bag and mi go dung fast? No, mi nuh waan yuh bag. Now, come.